Pathian thangṭhatnak hla kan sak piaktu Kim Bawi cung kan i lawm. Bawipa nih a sunparnak ca hmang chin chin ko seh. Tunai nomination committee chairman nih thawng a vun thanhmi ah pakhat te vun hrelhmi cu Viber group an sermi te kha zaangfahnak tein i thimnak a dih hlan te kha. Vun thanh ṭhan ka vun duhmi a si. Asi ahcun Pathian bia kan kal colh hna lai. PowerPoint ka vun tuah manh lo i a ruazia vun ka thiam hram te hika hmun in ka vun in nawl hna. Nihin hi Hebrew dal 13 cang 20 nak te kha mah cang khat te kha hika hmun tein thazaang la ding ka vun sawm hna. U le nau hna, nan ruat bal maw dik? Zarhkhat chung rawl a ei bal lomi pa le nifate rawl a eimi pa kha tlik i zuam hna seh ho nih dah aa tei hnga? Chim a hau lo si lo mei aw. Thlarau lei zong cu bantuk si cu. Zarhkhat chung ah Pathian bia nan thlarau caah pakhat te hmanh ei bal lo, rel bal lo, Pathian a hawikomhnak caan zong a ngei bal lomi le nifate Pathian bia a relmi, Pathian a hawikomhnak a ngeimi zeitik hmanh i khah phung si lo. Kan nun lam tluan ah hin, kan tonmi thil ah hin zeiti hmanh in kan i khat kho bal lo. Cucu zeicahtiah kan thlarau rawl cu Pathian bia si ca si. Si ahcun Pathian bia hmunkhat ah kan rel ṭi hna lai. Hebrew a ngan 13 a me pakulnak kan dihlak hmunkhat rel ṭi hna usih. 1 2 3. Kannih kan Bawipa Jesuh cu thihnak in a thawhter i Jesuh cu a thihnak thawng khan tuukhal ngan le zungzal biakamnak a fehtertu a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlawh kan chuahpiak seh. Hebrew cakuat ṭial nih hin a cakuat a donghnak lei ah thlacamnak in a vun donghternak kha nihin ah hin pakhatnak, caang khatnak, caang kulnak te kha vun zohṭi ka duhmi a si. Hebrew cakuat ṭialtu nih hin kan chim lengmang bantukin ca a kuatmi hna kha Judah biaknak in Jesuh Khrih khamhnak a cohlang i zumtu thar Khrih a zummi hna sinah khan cakuat a ṭialmi a si. Zum lomi hna sinah an ṭhut an dir tikah an um caah hremnak fakpi an tong i lungretheihnak a phunphun an tong i cheukhat cu an thi i Cutikah cun Hebrew cakuat ṭial nih cun a langtlang in thazaang a hei pek hna. Thazaang a pek tik hna hin a zungzal in a hmanmi cu Pathian bia zungzal a si. Bible tu i Biakam Hlun chung ta Pathian bia kha a lak i thazaang a pek lengmang hna. Kan hnu zarh ah kan chimmi cu cu thazaang a pek hna lawng si loin nanmah thlarau lei in din lo tein aan cawmkengtu, aan zohkhenhtu hna nan sayate, nan upa le pawl kha nan upat hna lai i an bia zong nan ngaih hna lai tiah a donghnak lei ah a cakuat donghnak lei ah bia a hei cah hna. Cu hnu ah cun an caah thla a campiak hna. Thla a cam tikah hin a mak ngaingai. Zumtu hna nih hin kan thlacamnak le Hebrew cakuat ṭial pa nih hin cu ca a kuatmi hna ca i thla a campiakmi ka rel tikah hin ka khuaruah a har tawn. Zeicahtiah kannih nih thla kan cam tikah kan cam bikmi cu Bawipa ka fale hna hi catang sangsak an phak khawh nakhnga, thluachuah an hmuh nakhnga, Bawipa vei income ṭha deuh kan hmuh nakhnga, thluachuah kan hmuh nakhnga, company ah vei zei ka ti lai kan lahkhah a kai nakhnga, vawlei chaw le va sui le ngun nuamhnak ding ca deuh le kanmah duh herh ca hin thla kan cam zungzal zumtu mi nih. Asinain Hebrew cakuat ṭialtu nih thla a cam i a vun chimmi cu zeidah si? Anih cu kha pawl pakhat hmanh a tel ti lo. A vun cammi cu zoh hmanh law Pathian nih kan Bawipa Jesuh cu thihnak in a thawhter i Jesuh cu a thihnak thawng khan tuukhal ngan le zungzal biakamnak a fehtertu a si. Zeitluk in dah Pathian nih hin an caah Jesuh Khrih a pekmi hna hi a lian a ngan i a ṭhat i Pathian i thangṭhat awk biak awk tlak a si zia an caah Khrih thawngin thil ṭha bik an herh bikmi a tuah piaktu a si zia kha Pathian tu kha hmasa bik a thangṭhat. Cucu a thlacam thawknak a ṭialmi a si. Hika hin a thlacamnak kha pahnih kan vun ṭhen hmat lai. A pakhatnak cu God has provided the great shepherds of the sheep that we needed. Zeidah si ti si ahcun Pathian nih khan tukhal ṭha Jesuh Khrih in an herhmi vialte kha a pek hna ee. An herhmi vialte kha a fapa Jesuh Khrih tukhal ṭha khan a pek hna. Cucu Pathian nih a bawmhnak hna a peknak hna kha a vun chim i hika hin hmasa bik ah kan vun zoh dingmi cu zeidah si ti si ahcun Hebru cakuat ṭial nih hin vun zoh u law zeitik hmanh ah Jesuh Khrih kha tukhal ṭha a sinak kong a ṭial nan hmu bal lai lo. Atu voi kha te kha thla a cam tikah hin nanmah an zohkhenhtu hna, an bawmtu hna, nan herh bikmi an petu hna hi tukhal ṭha Jesuh Khrih a si ti kha thla a cam tikah cu tukhal ṭha Jesuh Khrih a sinak kong kha a vun lak i Salm 23 ta kha a vun lak i thlacamnak ah a hei hmanmi a si. Johan ngan pahra hme 11 tukhal ṭha cu keimah hi ka si. Tukhal ṭha cu a tuu hna caah luhlo kha a sian. Hebru cakuat ṭialtu pa nih Jesuh Khrih kha tukhal ṭha a si ti a hei ti hna lawng si loin amah Jesuh Khrih hrimhrim nih khan keimah hi tukhal ṭha ka si. Zeicahtiah tukhal ṭha cu a tuu hna caah a luhlo tiang zong kha a sian ko ti kha hika hin Jesuh Khrih hrimhrim nih a vun chimmi a si. Johan a ngan pahra me 28 chungah annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu an ka chut kho fawn lai lo. Jesuh Khrih zeitluk in dah tukhal ṭha a sinak kha amah le amah kha tukhal ṭha a sinak kha ṭha tein amah bak nih a chimnak a si. Vawleicung saram lakah hin zohkhenh a hau bikmi, zohkhenh loin zeiti hmanh in a um kho lomi saram cu tuu a si cu. Cucaah cun cu tuu cu zohkhenhtu a herh bakmi a si caah cu a zohkhenhtu pa nih a khaltu pa nih khan an tuu hna an ti a hal tikah ti umnak ti ṭhatnak hmun ah a hruai hna. An paw a ṭam tikah ramhring umnak ah a hruai hna. Zan a ih hmanh ah hin sahrang nih a seh sual hna lai tiah ṭha tein it lo tein a kilven hna. Sahrang a rat tik zongah a nunnak pek tiangin an tu hna nunnak ding caah ready a si. Cucaah cun cu tukhal dirhmun cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cu tukhal ṭha aan petu hna cu Pathian dak a si tiah Hebru cakuat ṭialtu nih hin thla a cam tikah hin tukhal ṭha bantukin aan zohkhenh zungzaltu Jesuh Khrih nan ngei ti kha Pathian nih Jesuh Khrih hi an pekmi hna a si ti kha hmasa bik a thlacamnak ah a hei langhtermi a si. A pahnihnak a pahnihnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Pathian nih khan tukhal ṭha Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak in a biakamnak kha a fehter ee a ti. Atu kulnak a donghnak te khan maw? Hika hin Lai tu Bible ca cun zeitindah a ṭial ti si ahcun tukhal ngan le tertu Jesuh Khrih a thihnak thawng khan zungzal biakamnak a fehtertu a si tiah hei ti hna. Jesuh Khrih hi Rom ralkap pawl nih an tlaih i Calvary tlang ah an hruai i an thahmi a si lo. Kha ka chim ṭhan lai maw? Jesuh Khrih hi tlangbawi pawl, cawnpiaktu saya pawl, Farasi mi pawl hna nih hin a sualnak an kawl, an kawl i cuti cun an thahmi zong a si lo. Pilate nih hin ani cu a sual bak tiah va that ko tiah order a chuah ruangah an thahmi zong si lo. Jesuh Khrih ka chim si ahcun vawlei mi siman king in vawlei mi nih an thahmi si lo. Bible ka vun rel hmanh lai kha. Jesuh Khrih an thahnak a thihnak a ruang cu hika hin ka vun rel hmanh lai maw? Johan an para me 18 ka nunnak cu aho nih an ka chuh a si lo. Keimah ka nunnak hi vawlei mi hna nih hin an ka thah, an ka chuh a si lo te. Keimah lungtho tein pek ka sianmi a si ko. Amah lungtho tein a pekmi a si. Zeitin na vun pek rih? Peknak nawl kha ka ngei i lak ṭhannak nawl zong ka ngei. Cucu ka Pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu a si tiah ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih hi a thih caan ah Rom ralkap nih an hrem i a sual an pu i a bia an caih i Calvary ruh tlang an thlai te kan chim tawn khat te le ahcun a hmaan ko. Sihmanhsehlaw mah a thihnak a ruang hi minung nih an khan ruangah minung nih thi dingin nawl an pek ruang a thihmi si lo. Ka nunnak hi peknak nawl zong ka ngei, lak ṭhannak nawl zong ka ngei te. Atu ka nunnak hi nanmah khamhnak ca pek ka sianmi hi ka pa duhmi cu a si. Amah nih a pa duhmi a tuah ruangah amah tein a lu a hloh a si i amah tein a nunnak a pek a si. Cucu zeicaah vawlei misual ma vawlei misual mi vialte a kan dawt tuk caah kan caah a lu hloh a sianmi a si. Amah tein a lu hloh kha a sian ti hi Bible nih a kan chimhmi a si. Cucaah cun cu a thihnak a thisen thawngin zeitin dah ti zungzal biakamnak cu fehter a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh Khrih a thihnak thawngin zungzal biakamnak Pathian nih biakamnak kha fehter. Zei biakamnak dah si? Hebru ngan pariat a hme hlei nih an palnak cu ka zaangfah hna lai i an sualnak cu ka hngal camcin ti lai lo. Bawipa ṭha. Cu a thihnak in a thisen thawngin zungzal a ti hi mu zarh khat ca ti lo, thla khat ca ti lo, kum khat ca ti lo, zungzal biakamnak fehter a si. Jesuh Khrih thisen a thlenmi hi voi khat kan sualnak ca si lo, zarh khat kan sualnak ca si lo, kum khat kan sual ngaihthiamnak ca si lo. Zungzal biakamnak fehternak a si. Cu biakamnak cu zei? Atu ka vun relmi an palhnak cu ka zaangfah hna lai i an sualnak cu ka hngal camcin ti lai lo. Hi tluk in sualnak a tammi, nikhat te hmanh a ding kho lomi, a fel kho lomi, atu kan ṭhut lio cuahmah, Pathian kan thangṭhat lio cuahmah hmanh ah kan thinlung a sual a palhmi pa kha cu bantuk i a sualmi pa na sualnak kha ka hngal camcin ti lai lo. Cu biakamnak cu a fehter ee. Jesuh Khrih thisen nih hin cu kan sualnak a hngalh camcin ti lai lonak biakamnak cu a fehter. Hebru ngan pahra me 14 tunai kan relmi kha voikhat raithawinak in an sualnak thianhpiak a simi hna cu zungzal ca in a tlingmi ah a ser hna. Cu Jesuh Khrih nih voikhatnak in a thisen in a sermi raithawinak cu zungzal ca in mithiang, miding, mifel ah a kan chia. Zungzal ca na ti hi hi zungzal ca na timi Pathian bia a si, minung bia a si lo. Pathian bia cu a zungzal a hmunmi a si. Zeitluk lunglawmh ding dah an si. Cucu Hebru cakuat ṭial pa nih hin thla a campiak hna tikah hin an ṭhanchonak ding, an education, an ke an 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 rumnak ding Bawipa hi na fale hna hi hremnak an tong tuk, an thi cuahmah hi a za cang lo maw? Hi remnak hin hi hi an ente an in temnak hin na luatter cang hna lai lo maw ti thla cam lo. Thla cammi cu zeitluk in dah thlarau lei ah Pathian nih nan ca thil ṭha a khaan, zeitluk in dah Pathian nih hin a sunglawi bikmi Khrih aan pek hna ti hi thla campiakmi hna si. Nihin ni hin zumtu zong a caan ahcun kan thlacam, kan thlacam kan thlen pah a hau. Kanmah pumpak duhnak rumro, kanmah siremnak rumro si loin kan thlarau ca hin a tak ahcun thlacam deuh ding kha kan si. Kan thlarau lawmhnak, hngamnak, ṭhannak, khamhnak kan conak ding ah hin thlacam hi Pathian a duh Pathian duhmi thlacamnak zong a si. A donghnak ah hika hin Hebru ngan pahra hlei sarih hlei riat cun a thawh ṭhan i an sualnak le an ṭhatlonak kha kaa cinken ti lai lo a ti fawn. Cucaah annih cu ngaihthiam an si hnuah cun an sualnak thianhnak ding ca i raithawinak kha a herh ti lo. Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak hi zumtu hna kan zumhnak a muru bik a si. Jesuh Khrih thi loin vailam cungah thi loin um sehlaw zumtu kan si kho lai lo. Tho ṭhan hlah sehlaw zumtu vawlei cungah minung an um lai lo. Pathian hi lihchim a si hnga Bible ning ahcun maw? Jesuh Khrih tho ṭhan hlah seh Pathian hi lihchim kan puh hnga te. Jesuh Khrih a thihnak le thawhṭhannak hi zumtu kan sinak a muru bik a si. Cucu zeidah si? Cu Jesuh Khrih thi i a thawh ṭhan bantukin kannih zong amah bantukin thi hmanh u selaw kan tho ṭhan lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu kan zumhnak muru a si. Cucaah nihin ah hin atu hi kan thi kan tho ṭhan te hnga maw khoika dik kan kal hnga ti hmanh kan fian rih lo a si cun sorry si. Amah a zummi cu zei si? Thi hmanh ah si tho ṭhan lai ti. Cucu kan zumhnak muru si cu. Kan tho ṭhan lai ti hmanh kha zakhat zakhat kan zumh ngam lo ahcun cucu Khrihfa kan si lo. Zumtu kan si lo. Kan thi lai, kan takpum cu vawlei ah cang lai Pathian bia bantuk sihmanhsehlaw amah kan zumhnak thawngin thawhter kan si lai ti hi Bible cawnpiaknak si. Bible donghnak vun rel lai. Kuat khat Korin ngan hlei nga he pakul. Sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si. Biatak maw? Bible ah biatak kan ti lengmang cu hi a si. Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chung in aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak amah khaan a si. Thihnak cu mi pakhat thawngin a tlun bantukin thihnak in thawhṭhannak zong cu mi pakhat thawngin a tlung ve. Kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuahpiak seh.